Pil i loñ. Ingéda ngim loñ i nkit le i nséñ minloñ, i ñoñ mandap ma suklu, bilap bi bisai, i nti bon ba loñ linyuma ni longe malép i ke bisu. I loñ ini i nla bat kôle moni inyu i sal nson unu. Loñ i nla bat kôle moni biloñ bipe, dikuu di moni di biloñ bipe i ke bisu. Ntulu i nla pam ibale bo ndi loñ i nla habé yônôs likak li timbis moni. Bakén ba loñ ni dikuu tjap di moni bi nla ane loñ i mpôôs moni ngim mbañ ntiga likol moni inyu i saa pil wéé. Kiki hihéga, ngomin a nla habé yoñ bôt i nson, a nla habé bélés minsaa mi bôt ba nsélél nye, a nla ha bé hôla biiñngin bi nke bé loñge i ke bisu. Jon u nok le, minkok mi nsop yôñgô. Ndi ngim loñ i nla tjél bat kôle moni bakén ba loñ ni dikuu tjap di moni. I ka ngéda i, i loñ ini i mbat kôle dikuu di moni di loñ ni minhat mi bon ba loñ. Hala a mboñ le loñ i nla kôle libim li moni i ngwés ni nôgla yéñe i pil wéé. Loñ i nkil yéñe i kôli ni dikuu di moni di nlama ti i bôt ba ntééda moni wap dikuu di moni di loñ. Hala a mboñ le bon ba loñ ba ntééda bé moni wap biloñ bipe. I moni nunu a nyégle i loñ yap. A hôlga bon ba loñ ba gwé ngôñ ni kôle moni yak ngomin i ntéé loñ ini i ntééda libak jé li ngwélés.